Pakon Mualem geuék keu gubernur? Deungon tujuan cita-cita Aceh bék lé karu. Cara bék lé karu Aceh, mencegah konflik. Cara bék cegah konflik, menyelesaikan semua perjanjian. Karena pakon? Secuil apapun perjanjian nyan bara api, apalagi MoU Helsinki nyang ubena raya. Maka Mualem geumaju sebagai gubernur karena bak beliau na tanggong jaweueb dan na kuitansi untuk geutagih utang agar perjanjian MoU nyoe selesai. Dengan selesai MoU, hana lé konflik dan Aceh akan terus aman damai selamanya. Meunyoe Mualem jeuet keu panglima prang, jak muprang tujuan ék gubernur hana cap ubit that. Jak muprang lom jih tujuan ék gubernur ubit that. Tapi gubernur karena nyan jabatan politik, meunyoe hana geuék Mualem, ngon soe mupakat Jakarta nyoe? Peukara masalah bendera mantong nyang gohlom clear. Ngon soe mupakat nyoe hana Mualem? Mupakat ngon ureueng laén. Mupakat. Kiban mupakat, kiban jak tunggoi, kiban talakée aneuk gob nyang kon bak wali. Jadi nyoe nyang harus tasadari, kamoe phom. Wajéb tapeumeunang Mualem. Pakon? Sehebat apapun Mualem na kursi parlemen, sehingga janji Mualem akan geupenuhi karena ada dukungan parlemen yang kuat. Janji tutoe, janji nyoe, janji jéh pasti akan sinergi, akan didukung oleh DPR. Mualem, insya Allah mampu merealisasi janjinya bersama DPR. Yang kedua, Mualem ék geujaga marwah bangsa. Mualem ék geujaga damé, karena mantong na harapan kuitansi bak gobnyan. Tetapi dengan dua boh nyoe hana akan menjadi penentuan untuk göt saboh bangsa. Karena pakon? Allah geupeugah, göt han göt saboh nanggroe sangat tergantung bak akhlak aneuk bangsa nyan, bak akhlak penduduk negeri nyan. Maka untuk trok ata nyan, pengalaman kita, pengalaman terdahulu, watée masa Sultan Iskandar Muda, pada saat nyan, padahai Aceh gohlom that maju, Aceh hana handphone, Aceh hana hebat, tetapi pakon Aceh meusyeuhu sampai u luwa nanggroe? Hasil investigasi, hasil studi lôn, lôn kalon bahwa pada saat nyan bangsa Aceh kompak. Kiban kompak bangsa Aceh? Bangsa Aceh jameun kompak dalam ideologi keuacehan. Demi bangsa geuh, demi nanggroe geuh, geutem keureubeuen droe. Kon lagée ureueng tanyoe, demi keujabatan geutem fitnah bangsa u luwa nanggroe, geutem fitnah bangsa di Jakarta, geutem hina bangsa di Jakarta. Kon lagée ureueng awak nyoe. Demi untuk ék keu calon, dak hana meunang pih jeuet. Nyang penting maju, asai beureulée Aceh meunang. Ék wajéb, meunang sunat. Nyan salah sidroe calon. Bermakna peue? Tujuan hanya untuk pecah belah bangsa tu. Jadi lôn pike, akibat daripada ata nyan, uroe nyoe tanyoe jameun ka lheueh tasadari hebatnya masa Sultan Iskandar Muda di ateueh dua saboh faktor, yaitu kekompakan bangsa Aceh.